Buenos días, amiguitos. Good morning, friends. Welcome to the next installment of the Every Other Day videos. Bienvenidos a la próxima edición de los videos de días alternos. This is Sunday, May 10th, Mother's Day. Hoy es domingo, mayo 10, Día de las Madres. Un día antes de las madres, hace 58 años, tomó lugar la historia que les voy a contar. One day, a day before Mother's Day, 58 years ago, the story that I am about to tell you took place. Yo nací en otro país donde mi idioma nativo no era el inglés. I was born in a different country. My native tongue was not English. One day, my parents, my mom and my dad, sat me down and told me we were going to America. Un día, mi mamá y mi papá me sentaron y me dijeron, ¡vamos para América! America? What's that? ¿Qué es eso? Les pregunté. They told me it was a new country, where I could eat all the gum I wanted. I would get to visit the Big Apple, where the streets, they said, were paved with gold. Iba a poder comer todo el chicle que quisiera en este nuevo país. Ahí iba a poder visitar la manzana dorada, lo que le llaman donde las calles están pavimentadas en oro. As a child, I thought, whoa! My parents are telling me I'm going to have a new house, a new school, new friends. How exciting! A whole new country and language. Pensando como niña, escuché lo que mis padres me dijeron. Un nuevo país, un nuevo idioma, nueva casa, nuevo colegio, nuevos amigos. ¿Cuántas cosas esperaba nuevas? But I wasn't thinking like a child, like an adult. I was thinking like a child. The things that I was leaving behind. My family, my school, my friends, everything that made me be me. Detrás dejaba, sin pensar como adulto, pensando como niña, mi familia, mi colegio, mis amigos, todo lo que hacía que yo fuese yo. But come to America we did. Y así llegamos a América. May 12, 1962, the day before Mother's Day. Mayo 12, 1962, el día antes de las madres. Time went on. I was excited. I got to go to the Big Apple. I even left the country and went to Canada once. ¿Sí? Llegamos 12 de mayo, día antes de las madres de 1962. Un día llegué a visitar la Manzana Dorada, Nueva York. Visité el Canadá. El tiempo pasó. And I still did not know I had a problem. I made a friend in school. We were the best of friends. We were inseparable. Hice un amigo en el colegio. Éramos inseparables. Mi mejor amigo. Time passed. We fell in love. And we got married. Al pasar el tiempo, ese buen amigo y yo nos enamoramos y nos casamos. But let me show you more. This is our family crest. Déjeme enseñarle. Este es el escudo de la familia. I said we got married and I wasn't exaggerating. February 17th, 1973. Les dije que nos casamos y aquí está la prueba. Febrero 17 de 1973. Time passed and we had our first miracle. El tiempo pasó y nuestro primer milagro. A little later on, year and a half later, our second miracle, our second son. Un año y medio después, nuestro segundo milagro, nuestro hijo menor. Y ellos hicieron lo que todos hemos hecho. Empezaron a crecer. They did
what we have all done, friends, they started to grow. And that is when I knew I had a problem. Ahí fue que descubrí que tenía un problema. You see, when I came to America, I couldn't bring any of my memories with me. I couldn't bring any of my toys, any of my relatives, anything that we owned. Al llegar ellos a esta edad fue que empecé a descubrir que tenía un problema. No pude traer mis juguetes, mis recuerdos, nada de lo nuestro. Así es, amiguitos, que mis memorias de la niñez estaban en blanco. And so, friends, my childhood memories were a blank. My husband, who was born in a different country as well, mi esposo, que nació en otro país también, is from Panama. Él es panameño. Él sí trajo sus memorias, sus recuerdos, sus fotos. Yo no las pude traer. Ah, pero con el pasar del tiempo, llegaron mi abuelita y mis tíos. After a little while, my aunt, my uncle, and my grandparents came. And I would sit for hours at their knees, asking questions, trying to get the history of my background, of my childhood. Me pasaba horas sentadas con mis tíos y mis abuelos a sus rodillas haciendo preguntas. Quería saber todo lo de mi pasado, de mi niñez, que me hacía a mí ser yo. The more they told me, the more I wanted to know. Mientras más me contaban, más yo quería saber. Y así con el tiempo fui conociendo. And through time I learned I had an aunt that passed away in 1907 from influenza. Había tenido una tía que falleció de influenza en el 1907. I learned that my grandfather had come to live in America during the war. And he had made cigars in Ybor City. He had even lived in Key West at one time. Aprendí que mi abuelito había venido a los Estados Unidos durante la guerra. Había fabricado tabacos en Ybor City, pegadito a Tampa. También había vivido en Cayo Hueso. Pero aún no tenía la manera de compartir con mis hijos ciertas ideas. Although I learned all about my grandparents coming to America and during the war and having lived in Ybor City and having even lived in Key West, there were still many things I didn't know how I was going to share with my children. Like the memories of what it feels like to get to grandma's house and open the door and smell that arroz con leche, rice pudding. My grandmother made the best rice pudding in the world. Or what it felt to be asleep at grandma's house as the peanut vendor went under her balcony. Money, money cero se va. No sabía cómo explicarle a mis hijos lo que se siente cuando se llega a casa de la abuela, se abre la puerta y sale ese olor a arroz con leche. Mi abuela hacía el mejor arroz con leche del mundo. O lo que se siente cuando se queda en casa de la abuela y pasa el vendedor de maní por debajo del balcón. Maní, maní cero se va. Or what you felt with the magic basket that grandma would lower and raise it back up as she brought up a vanilla ice cream. She lovingly opened it and gave it to me before she lowered that basket again to pay the ice cream man. Lo que se siente cuando la abuelita bajaba la canastita, subía el heladito de mantecado, me lo abría y me lo entregaba antes de volver a bajar esa canastita para pagarle al vendedor de helados. Difícil de compartir. Difficult to share with them when the memories were very pale. But the more I talked to my grandparents, to my aunt, to my uncle, the more my memories came to life. Mientras más hablaba con mis abuelos, mis tíos, más vivas se volvían mis memorias. Y llegó un día, and one day, I got to see all my ancestors in full color, as though they had always been what they would forever be, a part of my life. Conocí a mis antepasados a todo color, como si siempre fuesen
lo que siempre habían sido parte de mi vida. And now that our sons are big and grown, y ahora que nuestros hijos han crecido y ya son hombres, ellos han empezado sus propias familias. They have started their own families. And now our history can be shared. Ahora esta historia se puede compartir. Ahora que la familia está creciendo, now that the family is growing, we can share the family in what I call the circle of life. Compartimos la historia en lo que se llama el círculo de la vida. Y según la familia crece, la historia vivirá. And so, as the family grows in the circle of life, the story is shared and the story will live. Until next time, boys and girls, be sure to say Happy Mother's Day to your parent, to your mom. Be sure to give them a hug and lots of love if you still have her with you. Stay inside, stay safe, wash your hands often, and I will see you next time. Amiguitos, hasta la próxima vez. Denle un fuerte abrazo y un beso a su mamá si aún las tienen. Quédense dentro, manténganse a salvo, lávense sus manitos y nos vemos en la próxima.